Nyob zoo na, hnub no zoo hnub, zoo sij hawm yom. Hnub no kuv yuav muaj ib zaj dab neeg coj los piav rau peb sawv daws tau mloog na. Zaj dab neeg no xav piav tau zoo li cas los sawv daws kuj tiv tam mloog seb ho hais li cas na. Puag thaum ub yom, ces muaj ib khub niam txiv, nws kuj yug tau plaub tug me nyuam na. Ces txhua niaj txhua xyoo mas nws kuj mus ua teb nrog tej neej tsa lauj, ho nrog kwv tij ua lauj, ces mus ua rau qhov ub qhov no los zoo nkaus kuj ua tsis muaj teeb meem dab tsi, tsis muaj dab tsi uas tshwm sim rau lub cuab yim neeg ntawd yom. Lawv kuj ua ib xyoos tas los los yeej zoo li qub, yeej tsis muaj chaw kuam siab, yeej tsis muaj qhov yuav nyuaj siab ntxhov plawv na. Tab sis mas xyoo ntawd ho mus ua ces ho tsis muaj teb ua lawm, ces ua qhov twg los zoo nkaus ua qub teb thiab ua hav qhov nroj hav qhov nplej xwb ces nplej kuj tsis tshua zoo pes tsawg lawm, ces zaum ntawd nws yuav mus saib rau sab lawm yav puag nram uas qab zog puag nram u no mas, ces zaj ntawd nrad ces tib neeg ho tsis tau mus ua coob, ces zaum ntawd ces lawv kuj mus ua thiab, kuj mus ua rau lwm qhov lawm, ces kuj tsis ua ncaj rau qhov ntawm es nws ua na. Ces zaum ntawd ces nws ib leeg xwb ces nws ho mus ua ncaj rau qhov es nws ua nws daim teb ntawd na. Nws mus saib ces nws kuj nyiam, ces nws kuj ho mus ua ces twb yog lub rau hlis, lub plaub hlis los mas, lub plaub hlis ces mus luaj. Mus luaj ces nws kuj coj nws poj niam me nyuam mus thiab, ces nws muaj plaub tug me nyuam, ces muaj ob tug, ib tug ces muaj 13 xyoos, ib tug ces muaj 9 xyoos no, ib tug ces muaj 6 xyoos, ho ib tug ces tseem muaj 2 xyoos xwb na. Ces ob tug niam txiv ntawd mas kuj tseem tsis tau laus heev os, kuj nyoog paj maj hais tias yeej los nram li 30 tawm xyoo mus rau 40 xyoo ntawd thiab. Ces kuj muab cov teb ntawd luaj tag ces lawv kuj los tsev lawm na, lawv kuj los tsev lawm. Twb los nyob tau ib lub hlis na, ces teb twb yeej ncig ncig zoo zoo hlawv lawm. Ces kuj tus txiv thiab tus niam nkawd txawm hais tias nej nyob tso wb mus hlawv teb no, ces hnub ntawd niam thiab txiv txawm ua tshais noj tib ntxov ces txawm muab cov me nyuam tso cia. Ces ob tug loj zov cov yau thiab tso tus niam thiab txiv khiav mus hlawv teb no ces nkawd txawm sawv ntxov tib ntxov noj tshais tag nkawd mus hlawv teb mus txog ces twb yog 10 moos lawm lauj yom, tshav ntuj yeej kub txaus ces nkawd so ib pliag ces los siav ces nkawd phua tsau ces nkawd txawm mus hlawv teb. Nkawd hlawv teb tag ces teb kuj kub zoo thiab tab sis kuj tshuav cov ntoo loj uas tshuav cov ceg loj nws ho kub tsis tshua tau tag pes tsawg ces laib khaws no na, laib khaws thiab ces nim no nkawd ho los lawm. Nkawd ho los ces mam tias rov qab mus tso mam mus uas nim no ua tsev thiab mam mus txhem no ces ho los nyob tau ob peb hnub ces ho rov qab mus tsev, mus ua tsev ces ho rov qab coj pab niag me nyuam ntawd mus na. Coj pab niag me nyuam ntawd mus ces ho mus coj ob niag hlob thiab ob niag me ntawd mus. Ces ob niag hlob ces loj zog lawm ces tus ev txhuv los kuj ev, khaub ncaws, ev pam ev ua dab tsi los kuj ev yom, kuj ev teb ntawd kuj tsis lam deb deb npaum cas thiab kuj ho tsis ze thiab lauj. Ces yeej mus li ib nyuag tawm xuab moos los ob xuab moos thiab thiaj txog. Ces ua cas cov me ces kuj ev, ob tug loj ces kuj nim no mus ko taw na, peb tug ces kuj mus ko taw ho tus 2 xyoos ntawd ces kuj ev na, tus loj zog los kuj loj zog tab sis kuj tseem tsis tau mus ceev. Mus ib sim sab ces kuj so ib chim ho mus dua no na. Ces coj niag me nyuam me me ntawd mus thiab ces lawv yeej mus li ob xuab moos tawm peb xuab moos mus txog teb thiab os. Ces mus txog teb ces lawv ho kuj mus ua tsev teb, mus ua lub tsev teb ntawd yog kuj tsis tau txhem teb os. Muab lub tsev teb ntawd ua mus txiav nplooj kuj yem coj los vov, ces kuj txhos tau ncej pua tau lub lawj txiav ib co xyoob, muaj xyoob tuam tswm thiab ces lawv kuj muab cov xyoob tuam tswm ntawd coj los txiav coj los ua ncej los kuj yog cov xyoob tuam tswm ntawd, pua los yeej yog cov xyoob tuam tswm ntawd ua. Vov ces ho muab nplooj kuj yem coj los vov rau. Ces vov tau ces nim no tus niam thiab tus txiv tias, hais rau ob tug me nyuam ntawd tias, me tub, me tub Kaub thiab me tub Yeeb nkawd no, tus hlob ces me tub Kaub, tus yau ces me tub Yeeb. Me tub Kaub thiab me tub Yeeb, nim no txhuv tas ces neb nyob tso, nim no neb ho pw ib hmos na es niam peb wb coj me noob nkawd mus tsev tso, tej zaum txhuv tas ces tag kis es peb nim no es txhuv tso peb mam sawv ntxov tuaj no ces ob tug me nyuam ntawd kuj txawm tias ua li los ua li mas, ces neb mus tsuag tag kis neb rov qab tuaj no ces niam thiab txiv kuj txawm tias aw ua li ntawd mas. Nkawd txawm noj su tag ces niag niam thiab niag txiv txawm ev niag me nyuam me thiab cab niag uas loj zog ces lawv txawm los lawm na, lawv mus los los ib nim no tav su ces tsaus ntuj kuj txog tsev. Txog tsev ces nkawd los kiag xwb ces ob tug me tub, tub Kaub thiab tub Yeeb nkawd ces yeej hov riam lawm. Muaj lub hov coj los hov riam ces hov hov riam ces tus tij laug hov ces tus kwv nyob rawv ntawm ib sab ces tus tij laug hov ob rab riam, ib rab riam yog riam ntsej hauj, ib rab yog riam pum tw na. Txawm hov ces hov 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 ces hnub qaij nroos lauj ces ob rab riam ntawd yeej ntse li os, yeej ntse li ces nim no niag uas tub Yeeb hais rau niag tub Kaub tias, niag tub Kaub yog niag tij laug, tub Yeeb tias tij laug koj hov riam dab tsi? Ces niag tij laug hais tias hov ib chim os maub los wb tua os maub na no na. Yeej loj lawm tab sis yeej hais li tsaug meej ces yeej hais no, os maub los ib pliag wb tua os maub no ces los, ces txawm tias aw no ces txawm hov hov tau ces ho muaj ib tsob niag ntsuag xyoob, tsob niag xyoob ntawd mas nyuam qhuav ua ntsuag xwb, nplooj nyuam qhuav pib tuaj xwb kuj tsis tau ua xyoob los laus. Tab sis yeej yog phua ncau ces yeej tseem zoo phua ncau na tab sis mas nkawd ho mus muab tsob niag xyoob ntawd txiav tau plaub tug xyoob, txiav tau plaub tug xyoob ces coj los pav ncig uas cov ncej ntawd na, ib tug sab pem ib tug sab nram, ib tug sab tod ib tug sab tom no no ces muab pav rau ces txawm uas muab pav rau tsam ntsis os maub los ces thiaj tsis ntshai no mas. Ces nkawd muab pav, nkawd txawm phua tau ib co niag ncau, muab coj los pav pav, muab cov niag xyoob ntawd pav ncig lub niag tsev ntawd ib tug sab pem ib tug sab nrad ib tug sab tod rau, muab pav plaub tug plaub fab ntawd rau plaub sab ntawd rau. Muab pav tau ces ho tshuav ib co niag ncau ntshe muaj li uas kaum tawm txoj ncau ntawd ntag lauj. Ces ho muab pav na, ib tug xyoob no muaj ib lub pob ces muab pav ib txoj ncau rau. Ib tug xyoob no muaj ib lub pob no muaj tsawg yag, muaj tsawg yag pob ces khi pes tsawg txoj ncau rau muab pav muab ntswj rau. Ces ua cas tsaus ntuj kiag xwb ces nkawd twb tsuas yog qub mov nkawd twb tsis ua mov li. Nkawd muab cov niag mov noj tag nrho. Nkawd muab cov niag mov noj tag nrho ces nkawd txawm tias, ua, wb tsis pw na, hmo no wb tsis pw, es wb zaum no xwb es koj me ces koj tuaj rab riam ntsej hauj no es kuv loj ces kuv tuaj rab pum tw no. Ces ib pliag ces ub, tsaus ntuj hnub poob qho tab sis ho yog lub niag sij hawm es nim no hli xiab 15 ces qaim hli dawb paug pom kev kaj lug xwb no ces ua cas nkawd ntsia ces lub ntxa ntawd ces tib tshoom dawg no. Lub niag ntxa nyob ntawm lub niag tsev tom ntej zog, yeej yog lub niag ntxa txwj ntxa laus lawm thiab. Ces niam txiv lawv yeej xav tias tej zaum lub niag ntxa ntawd nyob los nyaj tsis muaj dab tsi no ces txawm tsis ceev faj tias tsam lub ntxa ntawd ho muaj dab nyob hauv es yuav ua cas rau ob tug me nyuam thiab lauj. Cia li mus tsev lawm kuj tsis nco qab xav txog tej no ces xav tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi no ces cia mus tsev xwb os. Nkawd ob tug me nyuam ntawd tsis tau luag ces ntshai ces nyob ntawd zov ces ib pliag lub niag ntxa ntawd sawv tsees dawg no, rov qab nim no khov kho li qub lawm, nyob nyob rov qab sawv tsees dawg no, av su vooj su vooj ib pliag ces nrov nrov ib pliag ces tawm plaws tib tug me dawb paug hauv los lauj. Tawm plaws tib tug dawb paug ho loj loj siab ntshua ho, nim no nplai hlev le ho, qaij cej dab npaum cov niag es los ua neem es hauv, es los ua neem es neem phim ntawd na. Cia dab lem tod lem tod lem pem lem nrad ces los tib tug ua cas los. Los ces tus yau tuav rab riam ntev ho rab riam muaj hau ho tus hlob tuav rab riam pam twm ces tus dab ntawd los li muab nkawd tom no ces tes los rau tuav ntawm tus, nws yuav nkag hauv tsam nkawd tsuav taub hau, nws yuav los saud los nws yuav tsum tuav tus xyoob nws mam nce ces tuav nkaus tus yau tib riam rau tuav nkaus tus hlob tib riam rau ces nkawd tua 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 niag poj ntxoog ntawd niag dab toj ntxas ntawd. Tua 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 ces tej ntiv tes tseem poob muaj ob peb tug ntiv tes rau saum lub niag lawj saud. Ho ntshav ces loj liab vog rau cov niag xyoob es nkawd pav ntawd, ntshav ces loj liab vog xwb. Ob, txaus ntshai kawg na cov kwv tij. Yus mus liaj mus teb txhob tso tej me tub me nyuam me me li ntawd pw zov yus tej teb ntawd, yog los ces yuav tso tau coj los tag nrho tsev, yog mus teb los mas rov qab sawv daws mus na. Yog pom li zoo li tej qhov no ces yeej muab hais ncaj qha tias yeej txaus ntshai kawg thiab hlub cov me nyuam kawg na. Kawg cia li nkawd tua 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 ob tug poj ntxoog ntawd ces nkawd cia tua tua tus poj ntxoog tus dab toj ntxas ntawd na, tua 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 ces pom kev dawb vog ces niag dab ntawd los tom tsis laib nkawd no. Niag dab ntawd tom tsis laib nkawd ces niag dab ntawd cia li rov qab mus rau tom niag ntxa ces dawb li dawb li rau puag tod ces cia li kloog no ces pw kiag rov qab mus pw hauv niag ntxa ces nkawd cia li tsaug zog, niag me ib niag loj, ob niag pw ntxeev tiaj kus ntawd, tab sis mas ib leeg tseem tuav rawv ib rab riam, yeej tsis tso li. Riam mas los ntshav liab vog, cov niag xyoob ntawd ces nws yeej pav nws li qub ho ntshav los li ntawm tej niag nruab tej ces los ntshav liab vog. Ces niag niam thiab niag txiv tuaj txog ces ob niag me nyuam tsaug tsaug zog, ho muab ob cov niag xyoob pav thaiv lub ncig lub tsev ho. Ib tug xyoob ces khi ib txoj ncau rau ib yag xyoob, ib lub pob tsib ntawd ces khi ib txoj ncau rau. Ces ntshav liab vog, lawv cov niag ntug xyoob ntawd ho ob tug niag ntiv tes dab toj ntxas ntawd poob tu rau, poob rau ntawm lub niag lawj ntawd. Ho ntshav loj liab vog, ob niag me nyuam ces tsaug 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 zog. Niam thiab txiv tuaj txog ces nim no ob niag me nyuam twb tsis tau sawv tseem tsaug tsaug zog. Niam thiab txiv mas tuaj saib ntshav liab vog, ob, ob tug me nyuam ua cas lauj? Saib ces ntshav liab vog saum lawj ces nce los mus txog saud mus diaj na ua cas ob niag me nyuam tsaug tsaug zog xwb, ob niag me nyuam tsis ua cas. Me nyuam tsim los ces niag loj ces nim no kuj tsis quaj tab sis yeej ntshai kawg, niag me ces quaj khawm nkaus niag txiv. Nag hmo muaj niag dab sawv los muab wb tom, tab sis tij laug tias kom wb ho riam ib chim tua os miv no ces tij laug yeej muab rab riam, tij Kaub yeej ho rab riam ntsej rau kuv ces tij Kaub tuaj rau paum twm no ces wb tuaj ib hmo li txaus ntshai kawg no ces, ob, txij hnub ntawd los ces ntshai lauj, ces mus txog tom teb xwb ces cia li rov qab hais tias tsis hais li cas li na, peb cia li noj su tag ces peb cia li rov qab mus tsev xwb na. Peb tsis ua peb daim teb no lawm no ces lawv yeej tsis tau tuaj txhem li, cia li ua lawv lub tsev tso rau ntawd ces lawv cia li los tsev xwb ces cia li npaj txhuv npaj mov npaj ub npaj no khaub ncaws khoom ub no mus tsev xwb, ev tsis tag los lwm hnub mas rov qab tuaj ev dua no xwb ces ev tsis tag los lwm hnub rov qab tuaj ev ces cia li mus tsev xwb no ces cia li muab daim teb ntawd tso pov tseg ho cia li muab nim no lub niag tsev teb ntawd tso pov tseg li no cia li ua tsis tsheej li. Xyoo ntawd cia li mam mus nrog tej kwv tej tij ua ces thov lawv tej me qab teb luag teb ho cog me ntsis kawm puav nyuag kom ho tau hnab puav lwm hnub me nyuam ho tau noj xwb ces kuj cia li mus cog mus hais niam ntxawm niam hlob txiv ntxawm txiv hlob tej ces ib leeg ho pais ib nyuag qho me me rau ces nws ho mus cog tais li ib ob nyuag hnab ces kuj ho tau me ntsis me ntsis. Ces xyoo ntawd ces kuj tau mov txaus noj thiab na, kuj tau mov txaus noj thiab. Yog hais ncaj qha tias yog peb ua teb ces ua teb twm zeej ces yeej txaus ntshai na, peb yuav tsum tau ua poob npog poob kwv poob tij poob neej poob tsav, txawm tsis yog neej tsav los yuav tsum poob kom cov coob es yus nyob qhov twg los thiaj tau luag na. Thiab tsis tas li ntawd, zoo li ib tug txiv ntxawm, nws kuj tau hais rau kuv hais tias, nws kuj thaij tau ib zaj dab neeg me me lus lus rau kuv na, es kuv yuav muab tham txuas ntxiv ntawm zaj no rau tod tias saib zoo li cas yom. Thaum ub ces kuv tus txiv ntxawm ntawd na, nws txawm mus tau ib lub pas ntses na, mus tau ib lub pas ntses ces Lub pas ntses ntawd ces lub pas ntses loj loj, lawv kuj tsis yog ua deb, ua ze ntawm ntug zos thiab xwb. Ces lub pas ntses ntawd mas, ze ntawm lub pas ntses ntawd mas nws kuj muaj toj ntxas ntau ntau na. Tab sis lub pas ntses ntawd ces lawv kuj taws fais fab ntsa paug os. Ces tom lub tsev kiag es lawv ua lub tsev mus rau puag tom plawv dej. Ces tom lub plawv dej ntawd mas nws ua lub nyuam tsev nqeeb me me rau tod, ces tuam ib tug choj puag tim ntug no rau puag tom plawv no na. Ces muaj ib hmo ces neeg kuj txawm tuaj haus dej haus cawv nyob rau sab tim ntug no. Ces nws kuj nim no nrog lawv kuj yog kwv tij neej tsa tuaj thiab los mas lawv kuj tuaj noj ntses thiab lawv kuj tuaj tham pem ua si haus dej haus cawv thiab ces nws kuj nrog lawv haus dej haus cawv tham pem ua si ces ho lub niag caij ntawd ho lub niag caij ntuj kub kub, lub niag caij ntuj qhua kub kub ces nws ho tuam tus niag ntaiv tus niag choj ntawd rau puag tom plawv dej ces ua lub tsev puag tod ces nws txawm mus txog tom, nim no taug taug niag choj ntawd mus txog tom ib nrab choj tod na. Ces nws txawm mus nyob tod, muab lub niag ris, hnav lub niag ris xuab, hnav lub niag tsho, ces kub kub ces muab lub niag tsho loj rau saum lub niag plab ces sis muab lub niag tsho ntxuaj ntxuaj na yom. Ces txawm hais tias, ntxuaj ntxuaj ces nws txawm nqa rau ib co niag txiv tsawb thiab, nqa tau ib co niag txiv tsawb tuam raws ntawm txhais tes thiab, ntshe muaj lawv tsib rau lub, ces muab khi txoj niag hlua ces niag xwb pha no yom nqa ntawm txhais tes. Ces nws nyob ntawd ib pliag nws twb tsis tau mus txog tod, tod mas muaj lub teeb taws thiab. Nws nyob tod tab tom nyob ntawm nrab nrab ntawm tus choj ntawd xwb, ntawm qhov tsau tsau thiab. Tod los kaj, tom no los kaj thiab, ntawm hauv tus choj ntawm ib nrab choj ntawd ces tsau tsau. Ces muaj ib niag me nyuam yaus na, niag ntawd mas yeej yog ib nyuag poj ntxoog li lawm ntau. Ces lawv txawm los txog, txawm los los puag tom caum caum niag yawg ntawd, niag txiv ntxawm qab ntawd los txog ntawm tus plawv choj ntawd, ib nrab choj ntawd ces txawm hais rau niag txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, koj es nim no kam no muab koj nim no ib lub txiv tsawb kuv noj. Ces txiv ntxawm tias, Kam los mas no, xyov yog thaum ntawd muab txiv ntxawm mooj los yog ua cas, los xyov yog txiv ntxawm ntawd tsis nco qab los yog ua cas ne. Ces txiv ntxawm kuj tias, Noj kuj noj mas no. Ces txiv ntxawm txawm de tau ob lub txiv tsawb rau, ces niag poj ntxoog kuj txawm noj ib lub, ces yawg kuj txawm, niag txiv ntxawm ntawd kuj txawm noj ib lub, ces txawm nyias noj nyias ib lub, ces niag poj ntxoog txawm cev ib sab tes, lub tes taub muaj ib lub tais qhov tso ces txawm cev ib sab tes tuav niag txiv ntxawm ob tug niag tes. Niag txiv ntxawm txawm tias, Me ntxhais, tsaus tsaus ntuj lawm es txhob tuaj tej no, tsam tsis tau luag, tsam muaj poj ntxoog os, tsam tsis tau luag es wb mus tsev, kuv coj koj, kuv tuav koj tes wb mus tsev no ces tsis yog tias nws tuav niag poj ntxoog tes ho poj ntxoog tseem tuav nws tes ob tug ntiv tes na, tuav sab xis no ob tug ntiv tes. Poj ntxoog tias, Yawg, kuv laj ntshai, laj muaj poj ntxoog kuv laj ntshai. Tab sis yawg saib na, ua cas tus nyuam yaus plaub hau ntev ntev, hnav lub tsho Hmoob, hnav daim tiab kaus poos, plaub hau ntev ntev, ob txhais ko taw me me aiv, ob txhais niag tes me me aiv, lub niag ntsej muag, lub niag ntsej muag neeg laus. Yawg kuj tsis nco qab ntshai thiab lauj. Ces yawg muab niag poj ntxoog ntawd tuav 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 los twb yuav txog tom qhov do do tom no ces niag poj ntxoog txawm tias, Yawg, kuv ua ntej koj mam los no ces txawm tso plhuav nws yawg tes ces txawm khiav khiav rau tim yawg cia li ploj kiag puas lawm. Ces yawg mam ua qab los txog, yawg tias, Ua cas tsaus ntuj nti no es nej tseem tsis saib nej tus me nyuam es tseem coj nej tus me nyuam tuaj taug kev rau puag tom tej plawv dej tod, taug choj rau tod ces poob choj ces tuag xwb mog. Ces tsis saib li leej twg tus, leej twg los peb tsis muaj me nyuam peb tsis coj me nyuam tuaj, tus twg los peb tsis coj me nyuam tuaj no. Ub, yawg mam muab xav xav na tsis yog me nyuam yaus yog poj ntxoog na. Ces thov yog ob lub txiv tsawb ces yawg kuj muab tau ob, thov ib lub tab sis yawg kuj muab tau ob lub txiv tsawb rau noj. Ces koj tseem tuav yawg txhais tes thiab ces ho taug kev los txog tim no ces twb yuav txog pem qhov kaj kaj no tsam ib ntsis nws ho xiam lav ces nws cia li dhia ua ntej los lawm. Ces mam xav txog, ub, tus no ces yog me nyuam poj ntxoog tiag tiag, yog me nyuam Hmoob ces tus plawv choj ntawd rau puag tom u, yog tsis yog yus yawg ces yus yeej tsis mus ib zaug, tsis yog yus txiv yus tsis mus ib zaug li na. Twb txog li 11 12 moos no nws tseem tuaj tom plawv choj no yom. Thiab tej me nyuam no, nim no ib ob moos no, 11 12 moos no nws tsis lam tuaj ua si ib leeg li, me me li ntawd, li uas cov nyuag uas 4 5 xyoos xwb na, ces nws yeej tsis tuaj ib zaug li os. Ces yawg muab xav xav yawg mam tias, Ub, tus no ces yog poj ntxoog. Thaum yawg mam nco tau thiab yawg mam nco ntshai ces twb dhau lawm thiab. Ces yawg ncaj tias yog peb, nim no yog lawv mooj peb lawm ces peb tsis nco qab ntshai. Yus xav txog ces nws twb dhau lawm, tiam sis txawm li cas los yog, txawm yog dab yog tsov yog poj ntxoog dab tsi los yog lawv tsis cev tab naj ua phem rau peb ces txawm yuav ntsib peb rau ntu kev twg los xav kom neej mus neej, dab mus dab, dab muaj dab kev, neej muaj neej kev taug, dab muaj dab kev mus. Txawm sib pom los txhob sib thab es nyias mus nyias, kom ob leeg thiaj tau zoo nyob xwb. Yog tias zoo li no no los yeej ib tug yuav tau txhob ua txhaum ib tug. Yog thaum txhaum tau neej txhaum dab los yeej tsis zoo, dab txhaum neej los yeej tsis zoo yom. Yus yog tib neeg los yus txhob pab maj hais tias dab yus yuav tsis ntshai yom. Yus yeej yuav tsum ntshai thiab. Txawm yuav muaj txuj ci thiab tsis muaj los qhov no yus pab maj tsis tau na. Li cas los yus tau ceev faj ua ntej na. Tham li no rau sawv daws xwb, es peb mam sib ntsib dua. Nyob zoo na, es sawv daws mloog kuv dua neej no los pab nim no kuv like kuv share thiab pab txhawb nqa kuv na. Thov ua tsaug ntau na.